le loup et le louveteau. Un soir, il m'en souvient, j'errais sous la feuillée. J'écoutais d'un troupeau l'abêlement lointain, et de l'orage du matin, l'herbe fleurée était encore mouillée. Dans la forêt, j'entendis tout à coup une lugubre voix. C'était celle d'un loup. Son élève, il parlait de la sorte, car ce vieux loup était sage, prudent, et même un peu pédant. « Mon fils, lui disait-il, avant tout il importe d'examiner ici les rapports différents qui peuvent exister entre la nourriture, les costumes, les mœurs et la magistrature, des moutons dévorés, des loups dévorants. Déjà nous connaissons, grâce à l'arithmétique, le nombre des agneaux, des brebis, des chevreaux, que nous avons croqués par ordre alphabétique. Maintenant, il nous faut songer à démêler avec adresse la politique du berger. Ici donc, partez. Le temps presse. Vous savez mes desseins secrets. Allez et secondez nos communs intérêts. Alors le jeune loup obéit à son maître. Il part. L'instant d'après, je le vis reparaître. « Venez !» s'écria-t-il. « Venez ! Ils dorment tous. Jamais vous ne verrez une plus belle proie. C'est un festin royal que le ciel nous envoie. » Bon, dit l'autre, « les chiens. Amis, qu'en pensez-vous? Les chiens, ils sont chétifs et de peu d'apparence. Ils ne m'ont point senti. Je leur crois mauvais-nés. Le parc n'est pas très haut. Nous sauterons, venez. » Et le pasteur, « Oh, quelle différence! Chacun prétend qu'au milieu des dangers, il conduit ses moutons en maréchal de France. C'est le Turenne des bergers. S'il est ainsi, changeons de batterie. Et pour un coup plus sûr, réservons nos moyens. Croyez qu'un bon berger a toujours de bons chiens. Je sais sur la montagne une autre bergerie, dont les chiens gros et gras font beaucoup d'embarras. Mais je crains un peu leur humeur difficile. Sans doute, ils n'ont point de talent, car ici leur maître indolent passe pour être un imbécile. Connaître les grands si vous êtes jaloux. Mettez, mon jeune ami, cela sur vos registres. Dans le gouvernement des hommes et des loups, un sourd roi n'a jamais que de mauvais ministres.